Breaking news, APHLC asong japo mate APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar phatek pen jokpon tanglo. Penang arni pen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar Karbi Anglong arat atum mentusi phatek pen kejokji ma pu kachonghong pini arni anke APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar phatek pen jokpon tanglo. Bangso kejok ahut ke-ongdung APHLC klembangphu klembangphi mate asongja atum aning arong kachipi pen Karbi apoho pen karcho. Puthot breaking news, APHLC asong japo mate APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar phatek pen jokpon tanglo. Penang arni pen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan mentusi phatek pen kejokji ma pu kachonghong. Pini APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar phatek pen jokpon tanglo. Bangso kejok ahut ke-ongdung APHLC klembangphu klembangphi lapen asong japo asong japi atum Karbi apoho pen karchopon.